Сайыҥҥы кэмҥэ устудьуоннар тутар этэрээттэрэ Дьокуускай куоракка итиэннэ оройуоннарга тахсан үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Ыччаттар эргэрбит эбийиэктэри көтүрээһиҥҥэ, сири-уоту хомуйааһыҥҥа, ыраастааһыҥҥа үлэлииллэр. Үлэ хаамыытын Кыыдаана Иванова билистэ. Дьокуускай куораты уонна таһынааҕы территориялары ыраастааһыҥҥа быйыл тыһыынча кэриҥэ устудьуон үлэлиир. Оттон улуустарга быйыл сайын уон нэһилиэккэ үлэ бара турар. Ону таһынан сүүстэн тахса устудьуон хас сылын аайы Камчаткаҕа балык ыраастааһыныгар барар. Куорат үрдүнэн ыллахха 200 студент ЕГСХ-тан үлэлиир, 200 студент орто үөрэхтэртэн. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна орто үөрэх студеннара үлэлэрин от ыйын бастакы күнүттэн саҕалаабыт буоллахтарына, Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын студеннара үлэлээн хамнаабыттара номнуо биир ый буолбут. Көрөргө кытыттан сноска, озеленениеҕа сибэкки олордубуппут, сухой мусордары хомуйтуубут. Үлэлиэххэ сөп. Үчүгэй. Главное ханчалаах уонна дьону кытта билсэн көрсөн. Элбэх билсиилэнэҕин уонна куорат куораппыт туоҕун хахайбит хайаан тустарын туһугар ыраастаан хайаан. Бу курдук устудьуон киһи тутар этэрээккэ сылдьара аҥардас үлэнэн эрэ муҥурдаммат. Саҥа билсии-көрсүү, доҕордоһуу, дьэ чахчы да эдэр саас умнуллубат кэрэ кэмнэрэ. Кыдаана Иванова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.